Ola kelupaken aku, o Yesus Tuhan, awinNdu e kal dosangku, masa kerina kan. Yesus, Yesus, sampat aku lah. Bas Kam saja kupulah, kueteh aku lah. O Tuhan, bere kesahNdu ku pusuhku e, pengapulNdu e man bangku, ringan min i je. Yesus, Yesus, sampat aku lah. Bas Kam saja kupulah, kueteh aku lah. Mejuah-juah bapa nari turang ras senina, i bas paksa enda sidengkehken ka sada kata Dibata si tersurat i bas Kitap Lukas pasal 8 ayat 22 seh 25. Bagenda katana, I bas sada wari idatasi Jesus ras ajar-ajarNa sada perahu, janah nina Jesus man ajar-ajarNa, "Ota ku lepa rah." E maka berkat ia. Asum kalak e erlayar, tunduh Jesus. Rempet rembus angin meter ku dano e, janah mulai bengket lau ku bas perahu si erbahanca kalak e i bas bahaya tuhu-tuhu. E maka ingeti ajar-ajar me Jesus nina, "O Guru, Guru, cilaka kita!" Keke Jesus, isergangina angin ras gelumbang si merawa ndai, angin ras gelumbang e minter jeneng kal. Kenca bage nina Jesus man kalak ndai, "Engkai maka kam mbiar? I ja kinitekenndu?" Tapi mamang ate ajar-ajar e dingen mbiar pe ia. Janah nina sapih-sapih ia, "Ise kin ndia ia? IperentahkenNa angin ras gelumbang, janah angin ras gelumbang e pe patuh nandangi perentahNa." Bapa nari turang ras senina, sope sidengkehken kata Dibata ras lebe kita ertoto. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, reh ka kami ngata bujur man baNdu, Tuhan. Erkite-kiteken enggo iarak-arakNdu ras enggo ipasu-pasuNdu kegeluhen kami seh ku bas paksa enda. Janah paksa enda, Tuhan, idengkehken ka ate kami sada kataNdu. E maka KesahNdu si Badialah si ngarak-ngarak kami, bage pe aku anakNdu si peseh kataNdu enda, bage ka pe kerina anak-anakNdu si megikenca. Arah gelar AnakNdu, Tuhan kami Jesus Kristus, ipeseh kami toto kami man baNdu. Amin. Bapa nari turang ras senina, judul renungenta paksa enda e me Kiniteken ras Kebiaren. Bapa nari turang senina, gia kita enggo kalak erkiniteken, tapi labo maka bias terjeng je saja ngenca. Sebab ate Tuhan, reh dekahna kita jadi kalak erkiniteken, maka reh tambahna ka penandaita nandangi Ia. Perbahan kalak si tandaina Tuhan, maka kinitekenna pe reh tambahna. Engkai maka tek kita nandangi orang tuanta, erkite-kiteken enggo sitandai orang tuanta. Adi orang tua kalak, labo kita tek. Engkai? Sebab la ia sitandai. Jadi bapa nande turang ras senina, perdalan Tuhan Jesus ras ajar-ajarNa lako erlayar ngkepari Dano Galilea, enda me sada pelajaren maka gia tiap-tiap wari ajar-ajar e ras Tuhan, janah melala tanda-tanda sengget ntah pe mujijat ibahan Tuhan i lebe-lebe ajar-ajar e, bage ka pe melala pelajaren si enggo iajarken Tuhan man ajar-ajarNa e, tapi ieteh Tuhan kap maka perlu denga ajar-ajar e pelajaren si deban. Angin ras gelumbang si hampir nenggelamken perahu kalak e, enda me sada pelajaren gelahna reh tambahna penandai ajar-ajar e nandangi Tuhan Jesus. Adi sioge ayat 25 ndai, janah nina sapih-sapih ia, "Ise kin ndia ia?" Enda me tandana maka langa tandai ajar-ajar e ise kin si tuhuna Tuhan Jesus e. Bapa nande turang senina, gia kita enggo tutus erkiniteken. Tapi ipediat Tuhan denga ka lit gelumbang ras angin i bas kegeluhenta. Labo maka segat atena man banta, tapi gelahna arah si e kerina tambah penandaita nandangi Tuhanta Jesus Kristus. Jadi bapa nande turang ras senina, gia ajar-ajar e tiap-tiap wari ras Tuhan Jesus. Tapi teridah maka langa paguh kinitekenna. Ai sioge ayat 24 ndai, e maka iengeti ajar-ajar e me Jesus nina, "O Guru, Guru, cilaka kita." Bapa nande turang senina, kata cilaka kita enda me tandana langa paguh kiniteken ajar-ajar e. Sebab ras Jesus nge ia, tapi cilaka ita nina. Situhuna, sope berangkat denga, maka ieteh Tuhan kap, maka i bas tengah-tengah dano e kari lit angin si meteh rembus janah gelombang. Tapi nin Tuhan atena, "Terjeng-jeng enggo kiniteken ajar-ajarKu e," atena. Adi sioge ayat 25, kenca bage nina Jesus man kalak ndai, "Engkai maka kam mbiar? I ja kinitekenndu?" Bapa nande turang senina, adi ipediat Tuhan pe mon-mon gelombang i bas geluhta, ntah pe angin si meteh bas kegeluhenta, labo la keleng atena kita. Tapi inin Tuhan atena, "Terjeng-jeng enggo kiniteken anakKu e," atena. Bapa nande turang senina, sada wari Rasul Paulus ipenjaraken tentara Romawi, erkite-kiteken ituduh ia ngelawan undang-undang Romawi. Janah itamaken ia ku bas penjara si bagesna, janah lahena pe ipasung. Gia lit kebiaren, tapi labo Paulus ngandung, tapi italukenna kebiarenna alu kinitekenna. Janah rende ia ras toto, maka talang ban Tuhan kerina pintu-pintu penjara. Bapa nande turang senina, kerina jelma lit nge kebiarenna masing-masing. Bage ka pe kita, kalak si enggo erkiniteken. Tapi ate Tuhan, gia lit kebiaren i bas geluhta, maka ula kita talu ibahan kebiaren e. E maka ate Tuhan, reh dekahna kita jadi anakNa, reh paguhna kinitekenta, gelah kai pe kebiaren si lit i bas doni enda banci sitaluken alu kinitekenta. Jadi bapa nande turang ras senina, kalak si atena naluken kebiaren alu kinitekenna, maka arus reh paguhna kinitekenna. Janah kalak si atena reh paguhna kinitekenna, arus lebih ka itandaina Tuhan. Janah kalak si atena lebih nandangi Tuhan, maka nggit ka ia erdalan ibaba Tuhan mentasi gelumbang ntah pe angin si meter. Jadi, bapa ndai turang ras senina, seh i jenda lebe Kata Dibata si kubeseh man bandu. Tuhan lalap si masu-masu kegeluhenta, bujur ras mejuah-juah.